Komunidade sira husi aldeia Lolinunu husu governu atu konstrui postu saúde ida iha sira-nia hela-fatin. Komunidade husi Giri Lale, aldeia Lolinunu, suku Ossoala, postu administrativu Vemasi, munisípiu Baucau, husu governu atu konstrui postu saúde ida iha sira-nia aldeia, nune'e komunidade sira bele halo tratamentu besik, tanba postu saúde sira destaka hotu iha suku Ossoala, ne'ebé aldeia ne'e pertense ba, nune'e komunidade sira tenke la'o ain kuaze kilómetru 12, hafoin bele to'o iha postu saúde. Tinan 2024 ne'e, hulan de'it tau mana ida-ne'e, mana ne'e hanesan be xefe aldeia ne'e ferik-oan. Ne'e hulan de'it tau iha kadeira mak hulan sa'e ba be suku ne'ebá mak, hanesan doutór sira mak telefone ambulánsia mak mai tula sa'e ba ospitál Loilubu nian, ne'e mak lori liu ba be Baucau nian. Ami ne'e hakarak mak hanesan be fulan-fulan ne'e sempre be fulan-fulan ne'e loroloron sempre iha ospitál saúde, sentru saúde para ami mós hanesan moras ba lalais ospitál ne'e para husu ai-morus. Tanba ami la'o dook sa'e liu kedas ba suku ne'ebá mós hanesan la'o oras 4, 5 hanesan ne'e mak to'o ba suku laran ne'ebá. Hanesan mai sira mai loron tomak, tanba sira iha kedas suku ne'ebá mak tun mai loron tomak. Konsellu hotu tiha mak lokraik mak sira sa'e fali ba suku. Sente hanesan mai balun, sente balun la sente ida. Balun la'o tuir fali sa'e ba. Moras aperta liu ne'e la'o tuir. La'o oras 3, 4 mak to'o ba suku ospitál saúde nian ne'ebá mak husu ai-morus. Fulan ida ne'e mai mezmu hanesan dala haat dala lima hanesan ne'e para sente ba ami. Tanba iha kedas área rurál moras mak barak liu. La'o ne'e mak hanesan balun bele la'o mak lori labarik hanesan ba to'o ba suku ne'ebá ospitál sentru saúde, balun la merande atu ku'us ne'e oan ne'e la bá. Tanba la'o dook ne'e hakat mota mós, ohin hanesan maun sira tun mai hakat mota mós dala haat dala lima kedas. Sa'e foho tun tan mota la'o araska. Ema ida bele mak lori labarik, ema labele mós la lori. Ami mós husu ba iha ministru be, ministru saúde, se bele karik tau mós klinik ida iha ne'e, hanesan la'ós permanente, mai hanesan fulan-fulan bele mai vizita iha ami-nia área ida ne'e, bele mai vizita iha ne'e. La'ós hanesan permanente labele, mas kada fulan ida mai hanesan doutór, doutora sira mai halo periksa iha ami fulan ida dala ida dala rua iha ne'e. Tanba ami susar tebetebes, tanba mota boot, tempu ida ami labele liu, tanba área rurál dook tebetebes husi sidade, ne'ebé ami mós presiza atu konsulta iha ne'e, hanesan fulan ida dala ida hotu dala rua. Aleinde ne'e, xefe suku Ossoala mós rekoñese katak durante ne'e, ekipa saúde sira kada fulan mak bá dala ida, hodi fó vasina ba labarik sira, no mós fó tratamentu ba ema moras sira iha aldeia refere, tanba postu saúde ida de'it ne'ebé destaka iha suku Ossoala. Iha ne'e ami postu saúde ida de'it, iha hotu sentru ne'ebá Ossoala, be dala barak sira iha postu saúde ne'e, maibé sira halo hanesan mobile clinic, hanesan la'o vizita tuir komunidade sira-ne'e, sira. Depois barak sira-ne'e bá asesu mak bá hotu sentru ne'ebá. Iha mós iha hanesan NGO balu ke halo mós hanesan be, hanesan halo konsulta públika ne'e, hotu hanesan SABE ne'e, às vezes sira fulan-fulan, às vezes sira mai vizita, sira mós mai vizita fali, kona-ba aspetu saúde nian. Komunidade sira ne'ebé mak hela iha Giri Lale, aldeia Lolinunu, hamutuk uma-kain 34. Santina Simões, Lamberto da Silva, GMN.